Hello guys, wonder shall never end. Oh my God, Nigeria, why the wickedness like this? My people, I see this story, I say I must bring her here for now. Wetin happen to this lady wey e dey for 52 years old? This thing happen for Ondo State, my people. 52 years old woman wey somebody, person wey dem no know, na him come give this woman RIP. And person wey give this woman RIP so, wetin happen to this woman so don first happen to this woman daughter wey e dey for 20 years, 3 years ago, which is 2018. Somebody still give RIP to this woman daughter for their own house. So somebody come there, come give the girl RIP. Use this thing wey dem take dey cook for kitchen, take give her RIP for different places. And na the same thing dem still take give RIP to this woman 3 years later. Ha! Wickedness, e no be small. But we go go details, just get patient. Good morning, good afternoon, good evening. Anytime wey una take come across this very video, abeg, if today na your first time wey you take dey come across this YouTube quick channel, make you no fail to hit on the red subscribe button. Should in case you don first subscribe here before, thank you and God Almighty go bless you. My name na Africa German First Lady. If you dey watch this video for we family for Facebook, make you no go without you no follow this page and like the page. So guys, make we discuss this matter together. This lady so wey una see wey she bear RIP here now on the 9, on Tuesday, November 9, na this woman bear 2021, na this woman bear RIP. 3 years ago, according to the news, my people, this woman get pikin wey e dey 20 years. And that's the pikin wey dey 20 years, so na model na she dey do as a profession. Una go dey see the girl, the innocent girl picture there. So this girl also get boyfriend, which dem later arrest after the girl bear RIP in a way wey dem no understand. So now, this 2018, this young girl wey dey 20 years, she dey her house when somebody come meet her for house, and the person come use kitchen this thing take give her RIP for different body part of her body. So the girl no make am, the girl come bear RIP. That was 3 years ago. So this poor woman come need to dey waka with this heavy pain. And trust Nigeria police, dem no bring the person to justice. Dem first go arrest the boyfriend. Later, dem let am go based on maybe no proof or something like that. So now, after 3 years now, this is 2021. This November 9, somebody again, my people, come still go the same, go meet that woman wey dem don first collect her pikin for her hand. People wicked though, una go think say na joke. Dem come go this woman house again, this unknown person. As e reach there, this poor woman dey sleep. Na inside her sleep, na this person still use this thing wey dem take dey cook for kitchen, still use am give this woman many times for belle until this woman quiet. Una hear so? And e come drag am comot there, use carry clothes on clothes for wardrobe, come use am package the woman, come leave am there. This unknown man come waka comot freely. My people, so now the day break, one of the woman pikin, another pikin, because according to the news here, say e wan go call am. E see say the woman no come wake am, make dem do morning devotion, make dem pray. So na im make am e go there. As e go there, na e see am say dem shift am comot for where e lie down, kpoloro am go corner side. But who do this thing now? Nobody know, my people. But the pain here now remain the same. Say this poor woman, this woman right now, wetin she go just do reach like that wey she take deserve something like this? That is to tell you say that Africa, dem dey show am also for here. Other comment section, we dey get wizozo wizaza. People are born to be wicked. They have no heart. Their heart no dey there. Don comot. In fact, devil don, Jesus. Nigeria police no fit look for somebody wey e give the girl RIP 3 years ago, 2018. The girl was just only 20 years and a top model as that. Na im that person give her RIP. Ask me wetin she go don do, which offense she go don commit. So now the mama come need to live with that pain since 3 years dey come. She once get pikin wey be model, yeah. When he work hard to become a model and she come succeed, she once get one pikin wey reach 20 years old, and somebody come collect am like that, give her RIP. So those pain definitely still dey inside there. That place na wound wey e no heal. When e dey there, she dey carry waka and she try to move on. But now somebody still come again. This is 2021. Come also do this same im mama so. The thing wey dem do to that girl exactly. The difference now be say that girl, dem give her RIP, no be say she dey sleep, she dey house. But the difference now be say the mama dey sleep when the person come take silently do am. Na sleep she sleep when she no come fit get up so. When dem come find out say she be RIP. So who be this person? Na my question be that. Una see am say person wey wan spoil your soup, abi meat wey go spoil your soup, e no care if you go throw away and throw away the soup together. That is life. My people, I dey report this news with a very heavy pain in my heart. To be frank with you and sincere, with a heavy pain, say Nigeria police, they are full of disappointment. 3 years ago, come reach now. If to say dem fit, you know say Nigeria, mostly if you no get money, you are on your own. Burna Boy let us know, you no get money, you dey go call police. E dey laugh you gone. And that is the truth. That's the country we are from. You dey hear me so? If to say this woman get money, like dem drop money for ground, Nigeria police go investigate, dem go find this matter. If to say dem be Dangote cousin, relative, dem go find this matter. Dem must bring that person to justice. Dem go must see that person. You dey hear so? But because say dem no be like that, so na some people wey no matter for the society, dem no investigate. Dem carry the girl bury am 3 years ago. That's 2018. E finish. But that same person still dey waka around, still dey around. And that the same person now to me o, because since e do the same thing, the same manner, with the same kitchen cooking knife, so na be say na the same person. E still go their house again, go do am to im mama after 3 years. So that their sister wey go remain now better go fight for her life. Still run away from Nigeria. Because since Nigeria police no see who give RIP to una sister 3 years ago, dem no go see who give RIP to your mama now. Dem no go see am. But may God help us all. The wickedness of these days, the people, you go just see the crocro, they are wicked. They will tell you, "I don't like you. I don't want you." And the hatred, you go dey see, you go dey smell, follow them. But those one even good o, so we go fit abandon them for one corner. We go fit boot, kick them, throw away for one corner. Who no send us, we no send them. But this one, so you no go see. Na those one, na e dangerous pass. Thank you all guys for being here. Make una no fail to hit on the red subscribe button, like this video and share. If you watch am for page, follow this page for more videos. Stay blessed. Bye.